Azul fell-awen, tikkelt-a ad nuɣal s annar n tsekla, inebgi-nneɣ d yiwen umaru, akkaki, i yettwassnen, akkaki, d ilemẓi, ixedmen aṭas akka deg unnar-agi n tsekla i teqbaylit, anwa ur nessin ara tura, Nufel Buzebbuǧa, d yiwen umaru i yellan daɣenni d amsuqel, akkaki, ixeddem-d aṭas, akkaki, tisuqlin si tutlayt ɣer tayeḍ, si teqbaylit ɣer tutlayin nniḍen, si tutlayin nniḍen ɣer teqbaylit, ladɣa tutlayin am taɛrabt, tanglizit, tafransist, d yiwen umaru i iruḥen, i yellan yedder deg waṭas n tmura yecban Spenyul, tamurt n Spenyul, Danmark, Beljik, Fransa, daɣen ilḥa-d mecwar deg unnar-agi, daɣen n umezgun, le théâtre. Dɣa, melmi kan, aseggas 2022, ikcem deg usenfar Axxam n Tmusni, ad d-yeḥku fell-as ugar tura kan. S-iniɣ i Nufel Buzebbuǧa, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt ɣef tinnubga-agi. Azul i wid akk i ɣ-d-ittwalin, wid i ɣ-d-ittḥessisen, axaṭer tella daɣen a ɣ-d-walin, a ɣ-d-ḥessen. Tesfukkeḍ-tt-id akk a Racid, tenniḍ-d kullec. Akka, nniɣ-d kullec, u tura ad d-ternuḍ ugar, ahat yella wayen ixuṣṣen ɣef Nufel Buzebbuǧa, daɣen ixeddem deg isenfaren nniḍen yecban Radio Numidya, ixeddem, yesselḥa yiwet n tɣerɣert i yettwassnen d acḥal tura, ur d-neqqar ara d iseggasen, d timerwin tura, yiwet n tɣerɣert aṭas gar tmezwura, ahat kabyle.com, anwa ur nessin ara kabyle.com. Daɣen yura-d akkaki s teglizit, yura-d yiwet akkenni n tullist neɣ yiwen n udlis s teglizit, umi yefka azwel Pebble in the River, anda yura-d tullisin akka timecṭaḥ s tutlayt n tyemmat-ines, s teqbaylit, s tayri kan. Daɣen ixdem-d yiwet tceqquft umezgun akkaki i d-iḥekkun akkaki monologue-ines, umi yefka azwel akkaki D nekkni akka i d nekkni. Mačči d yiwen usenfar aneggaru dɣa, ad nawi ameslay s telqayt fell-as, d win tasuqilt i d-yexdem i tikkelt tamezwarut, Muɣliḍ ɣara, si teqbaylit ɣer teglizit, d ungal, la wagi tt-isemman ungal, la wagi tt-iqqaren tullist tamezwarut i yettwarun deg umezruy n tsekla taqbaylit, Belɛid n At Ɛli, ad nawi ameslay s telqayt. Tura wi yufan, wissen ahat ad d-teḥkuḍ akkaki, ad d-ternuḍ wayen, ma yella wayen akka ad t-id-ternuḍ fell-ak, ɣef tudert-ik keččini. Tudert-iw nekk, a Dda Racid, ḥemmleɣ aṭas tutlayin, ḥemmleɣ tasekla, ma d-nniɣ tasekla, ḥemmleɣ ad ɣreɣ tasekla s tutlayin-nni s wacu ttwarunt. Ɣef wannect-a i lemdeɣ tutlayin, taspanyulit, ciṭuḥ n danmarkit, ciṭuḥ n tefransist, d annect-agi, amek ara k-d-iniɣ, ḥemmleɣ ad ɣreɣ imyura s tutlayt-nni s wacu ttarun, axaṭer tesɛa aṭas lbenna s tutlayt-nni-nsen. Nemmeslay-d akken nemmeslay tura ɣef tsuqilin. Tasuqilt akken yebɣu yili lḥal, tikwal d asnulfu nniḍen, d asnulfu nniḍen n win akken i yessuqlen. Akken tebɣa telha tsuqilt-nni, maca yella wacu i yettmuddu seg yiman-is, awal-agi ẓẓay mliḥ, yettmuddu seg yiman-is, seg wacu akken yidir zik umsuqel-nni, i usnulfu-nni amaynut, ur nezmer ad nsemmi tasuqilt. Xas akken i aɣbalu amezwaru neɣ amenzu, d aḍris-nni, le texte-nni i d-yessuqel akken. D annect-agi, di tazwara, nekkni luleɣ di taddart, yiwet n taddart tameẓyant, isem-is Ayt Yiččir, di temnaḍt n Tizi Ɣennif, deg Iflisen Umellil. Deg unebdu, iseggasen-nni n 90, 2000, d acu i d-yerran ar tudert, akken qqaren, taɣuri, qqareɣ idlisen. Nekk sɛiɣ zzher ahat ufiɣ-d idlisen deg uxxam, baba yesɣaray, yemma tesɣaray, sɛan kra n yidlisen, d widak uɣer ṭṭfeɣ deg unebdu, ẓriɣ amek iqeḥqaḥen unebdu, ulac acu yellan di taddart. Lɣaci ttwalin akk Antonella, Alejandra, ẓer d acu, Imaṣriyen, mačči d yiwet, les Mexicains, l'époque-nni. Dɣa taddart texla. Nekkini ttruḥeɣ yiwet tzemmurt akken, yiwet tzemmurt d taqburt. Acḥal iseggasen i tesɛa. Ttɣamaɣ ɣer wejdir n tzemmurt-nni. Qqareɣ s tefransist, s tefransist-nni ttarraɣ-d taqbaylit. Yernu mi qqareɣ tafransist, tuɣ lliɣ ur ssineɣ ara mliḥ tafransist. D tidet, imiren iǧernanen llan s tefransist, llan s taɛrabt, ulac s teqbaylit. Maca baba yesɛa daɣen ciṭuḥ n leḥrara ar tmaziɣt lawan-nni, ẓriɣ lawan-nni n Bumedyen daɣen, nekkini deffir n lawan n Bumedyen i d-luleɣ, di tallit n Cadli. Yeggra-d yiwet n tesɣunt akkenni, iṭij akked tafsut akked yiṭij waqila. Donc llant akka ciṭ n tfinaɣ, ttmeslayen-d urkelli ɣef tmagit, akka. Donc bdiɣ tikwal ttsuqquleɣ-d akka ciṭuḥ si tefransist ar teqbaylit, syin akkin d waki. D waki d-yewwin leḥmala-w ar tɣuri, ar teqbaylit, ɣer tutlayin. Atan wamek. Donc, telliḍ teqqareḍ aṭas akka s tefransist, yeɛni ahat teqqareḍ ur s taɛrabt, imi acku teɣriḍ s taɛrabt, waqila xaṭer llant, yella win yelhan di tsekla taɛrabt, ladɣa ayen i d-ttufɣen si Lubnan, nekkini cfiɣ mi lliɣ mecṭuḥeɣ, qqareɣ akka kra imedyazen, akka neɣ imyura aɛraben iqburen, ladɣa Manfaluṭi, neɣ akka cfiɣ, les éditions n Lubnan, ttufɣen-d Dar Lmaɛarif, et cetera. Ttufɣen-d akka idlisen s wazal-nsen, j'imagine teqqareḍ tasekla s taɛrabt, non? Baba yella iḥemmel aṭas Ṭaher Ḥsin. Voilà, Ṭaher Ḥsin, nekkini gar twaciwin kan ɣriɣ. Ayyam, ussan, voilà. Winna tettwaliḍ Ṭaher Ḥsin, ad twaliḍ amek i qqaren, ma teɣreḍ Ṭaher Ḥsin, ad twaliḍ d acu mu qqaren medden asenqed. Asenqed ama ayen yeɛnan timetti, ama ayen yeɛnan ddin, daɣen aṭas ur ifaqen ara, neɣ netta yettwakreh aṭas, lawan-nni, imiren, mi d-xedmen la ligue-nni di Paris, lkuttab i s-qqaren, imyura aɛraben di Paris. Mi dinna, twaliḍ amek yettaru netta, yessenqad, ur yeqqim ara d tinna taɛrabt, dɣa, xaṭer nekkni nesɛa préjugé akken yebɣu lḥal s Imaziɣen neɣ s Leqbayel, belli taɛrabt dɣa dayen d ddin, netta xaṭi, netta yeffeɣ akk i temcukkal-nni n ddin, yettkritiki, yettawi-d lmenṭeq. La logique. La logique cartésienne, Descartes, ad nuɣal ar Descartes, axaṭer nutni, lawan-nni, ldin aṭas ar Descartes, ldin aṭas ar la pensée cartésienne, la raison, lmenṭeq akken i nettmeslay akka. Ɣef annect-a, tira-nsen deg-s l'esprit critique, deg-s ṛṛuḥ asenqad, anda ur ttɣaman ara kan ay d-tefkeḍ lḥaǧa, neɣ ay d-tefkeḍ tikti, ad qqimeɣ ad ttwaliɣ, ad tt-qebleɣ d ayagi kan, xaṭi. Ad s-d-ruḥeɣ sya, ad tt-id-analiziɣ sya, ad s-d-zziɣ sya, si tama nniḍen, alma walaɣ d acu yelhan deg-s, d acu n diri-t, d acu, ma yella tt-qebleɣ neɣ ur tt-qebbleɣ ara. Atan wamek. D annect-agi, les préjugés nesɛa aṭas, amdan ilaq ad iɣer. Lɛeqqad-nni daɣen yelha, xas d taɛrabt, ilaq ara nesɛu, xas akken d ṣṣeḥ, llant kra tutlayin bɣant, saki, yeɛni, tistratijiyin n iduba, bɣan ad mudden azal i kra n tutlayin ugar n tiyaḍ, d annect-agi iban. Ɣef annect-a, nekkni nfaq, aṭas i yeqqaren neffeɣ-d si lakul n Lezzayer yeḥfan, d ṣṣeḥ, d tidet. Ameɛna, muqel, tuget n Leqbayel faqen-d, u xas akken neɣra taɛrabt, nessen-itt. Yes i nezmer daɣen ad nefti. Nekkini aql-i xeddmeɣ yes. Ttsuqquleɣ-d, xeddmeɣ avec une société allemande. Ma yella uxeddim, tina daɣen tettawi-d aɣrum. Akka tura taqbaylit ur yettawi ara aɣrum. Mais a wi yufan ar zdat, taqbaylit daɣen ad d-tawi aɣrum. Ad tt-nerr ar tutlayin nniḍen, nettat daɣen ad d-tagem si tutlayin nniḍen. D ayagi i wuɣer ilaq ad nessaweḍ. Ayen yebɣu yilin, ilaq ad d-nawi ayen yelhan seg wayen akken nidir, xersum d lakul yeḥfan. Maca Nfaq-d axaṭer llant aṭas n tdukliwin, llan aṭas n yemdanen i ɣ-d-isfaqen. Tanemmirt-nsen. D annect-agi i ɣ-yeǧǧan akka tura, aṭas n ugdud aqbayli, aṭas n yemyura i yellan daɣen ttarun. Atan tettwaliḍ kunwi tesɛam tiregwa, tesɛam aṭas n warrazen i yettmuddun, i yessebɣasen imyura, i yessebɣasen i yilmeẓyen akk i wakken ad arun, i wakken ad d-snulfun. D ayagi nebɣa, taqbaylit-agi, d ayagi nebɣa ad tt-nessali. Am yal aseggas, tasebtit Tiregwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalen Racid Ɛlic. N tullisin Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tidukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. Nebɣa ad tt-nessali, nebɣa ad d-snulfu, yerna ad d-snulfu ayen yesɛan azal, ayen yesɛan azal di tsekla n tura, n 2024, n lqern 21. Mačči ad tuɣal kan tina, ad nettaru kan ɣef tqendurt, taga, ur ẓriɣ ara nekkini, ilaq ad yili daɣen l'esprit critique, anda ad taruḍ ungal s teqbaylit, lemmer ad d-yeffeɣ s tsuqqilt anda nniḍen, ad yesɛu amkan-is. Mačči d tinna kan, ad yeqqim kan, ur d-qqareɣ ara tribal, axaṭer nekk ur sɛiɣ ara un préjugé ɣef la tribu. Akken yebɣu yili lḥal, tikwal la tribu, axaṭer qqaren, llan wid yeqqaren d axemmem n taddart, axemmem n taddart, ar ɣur-i kan ulac wi t-yifen, axaṭer tella twizi, yella ugraw, yal yiwen yesɛa amkan-is, tura ad nruḥ ciṭuḥ ar tsertit neɣ la sociologie, la sociologie neɣ akked la politique. Yal yiwen yesɛa amḍiq-is. Ẓriɣ nekkni amek nuɣ tannumi uqbel ad ruḥent akk leɛwayed-agi. Nuɣ tannumi ulac wi yesɛan azal nnig wayeḍ. Xas ṭṭamen, amedya ṭṭamen, xas d netta i yeṭṭfen tajmaɛt neɣ agraw, ur yesɛi ara adabu ugar n widak nniḍen. Donc nesɛa tina, l'anarchisme-nni, s wacu nesselḥa tijmuyaɛ-nneɣ neɣ tudrin-nneɣ akken iwulem. D annect-agi, ameɣbun, ulac win, ulac imattaren, ulac win yelluẓen, ulac win yenḥafen, xas akken yella lḥif. D annect-agi. Donc aql-i nettruḥu sya ɣer da, ad uɣaleɣ armi d tinna, d akken nebɣa ad nefk lehhu i Iqbayliyen, ladɣa ilmeẓyen-agi-nneɣ, ad nettwali tamurt amek i la tettidir. Ma yella ur s-nefki ara asebɣes, ur s-nefki ara awal, awal ẓiden, awal i yettmuddun tafat, d awal kan yetthuddun gar-aneɣ, neɣ yetthuddun ayen xeddmen, ur cukkeɣ ara ad nessiweḍ ad nidir sya ar zdat. Tudert, ilaq ad nidir akken iwulem, ma yella nettidir ad nettɛawad kan les échecs-nni recommencer, i wacu? Akka, akka, ayen ilhan di Nufel, akka i t-id-yenna, nekkni nezga neqqar-it-id, nekkni s yiman-iw, tutlayin, ncebbi-asent kan akka am llufanat, d arrac imecṭaḥ, ils sont innocents, ils sont innocentes, lhant yakk, sɛant yakk azal, yal yiwet tesɛa azal-is, d ulaqrar ma nezmer ad tent-nissin akken ma llant am Nufel, tagi d tajmilt ad tt-fkeɣ, yessen aṭas n tutlayin, u yettawi-d, yettagem-d seg-sent timusniwin i yellan deg-sent ɣer teqbaylit, akken daɣen yettawi ayen yellan di teqbaylit ar tutlayin nniḍen, aǧǧ-agi t-yeǧǧan nesɛa zzher nekkni s Iqbayliyen, nesɛa Nufel, acku d win yettruẓun aqerru-s aṭas ɣef temsalt-agi n tsuqilin, dɣa d annect-agi ad nawi d ameslay, d aḥric wis sin, ad nawi ameslay ɣef Amanis Ɛemri, wakken teẓram, melmi kan i iruḥ isaki, tuɣal-as yiwet tejmilt meqqret di Marikan, di Lkanada, ɣef wungal neɣ ɣef tmeddurt i yura n yiman-is. Dɣa d Nufel Buzbuǧa i tt-id-yessuqlen ɣer tefransist i tikkelt. Waqila keččini tabaɛeḍ mliḥ tisuqlin-agi, waqila d tis snat, akken i xedmeɣ anadi-inu ciṭṭaḥ, a Nufel, yella Ɛumar Ulamara i d-yessuqlen adlis Tudert n baba-s, Mesɛud Ulamara, ɣer tefransist, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Kuku. Ma la d adlis-agi n Manis Ɛemriwi, d wis sin ahat, neɣ akka? D tidet, Racid, yella ciṭṭaḥ wawal di Facebook ɣef belli mačči d Manis i yuran l'autobiographie tamezwarut neɣ tameddurt iman tamezwarut. Cukkteɣ d netta, acku Ɛmer Ulamara netta i s-tt-yuran i baba-s. Akka, akka. C'est très important. I baba-s, i baba-s. Ma yella l'autobiographie d Manis, Manis netta i tt-yuran s yiman-is. S yiman-is, i yiman-is, ɣef yiman-is, bɣiɣ ad d-iniɣ. Ɣef annect-a, après, d ṣṣeḥ, ur nḥerwa ara nekkni di tamezwarut neɣ taneggarut neɣ d acu, meɛna, akken yebɣu yili lḥal, amezruy, nekkni ur nuɣ ara tannumi nettaru, dɣa ilaq ara d-nini annect-agi, ilaq ad d-nini annect-agi. Yura-tt-id tamezwarut, acu yellan deg-s. Mačči d zzux neɣ ẓar nekkini. Tella d netta, d netta, d annect-a. Nekk suqleɣ-tt-id ar tefransist, Manis d yiwen wergaz i ttqadareɣ aṭas. Ar ɣur-i nekkini d netta i d baba n ṛṛuḥ. Le père spirituel. Le père spirituel, akken qqaren s tefransist. Netta i d baba n ṛṛuḥ, axaṭer ad twaliḍ acu yexdem, ad twaliḍ d acu, amek yettxemmim, amek yettidir, amek yettmeslay daɣen, d ayen i neḥwaǧ. D awal am wawal n Manis i neḥwaǧ, iwumi nesra nekkni s yilmeẓyen. D win i d-yettarran asirem, u yerna ayen i neqqar s tefransist la modestie, neɣ akka? Atay, yettɛawan, yettmuddu ayen iwumi yezmer, ixeddem, d annect-agi, awal, mačči d awal kan, ixeddem. Ayen i yexdem twalaḍ, mačči d yiwen n wemdan i Tugar, tugar tigawt wala awal ɣur-s. Atay, yeǧǧa axeddim-is, yeǧǧa axeddim-is, yeǧǧa tawacult-is, yeffeɣ la retraite anticipée, iruḥ yeqqar nekk ad xedmeɣ i warrac n tmurt, yesnulfa-d axxam n tmusni, akka. Timlilit-iw tamezwarut akked Manis, di 2015, asmi nexdem, netta ur yelli ara, xaṭer iruḥ-d ar Lalman, nexdem un festival, tafaska n tmedyazt deg uxxam n tmusni, dinna deg At Yeḥya Musa, deg Lewnissen, di 2015. Akka i d-nemlal, sin akin nebda nhedder, nettqeṣṣir. Si 2016, amek i s-qqaren, medlen axxam n tmusni. Sin akin nettxemmim, nettxemmim amek ara d-naf une alternative, akken qqaren, abrid nniḍen i wakken ad ikemmel usenfar-nni. Dɣa nenna-d ad nexdem akken nniḍen. Ad nexdem am akken ur ttazmaren ara, i wakken ur ttazmaren ara ad medlen axxam akken n tmusni. Dɣa nebda nexdem, amek i s-qqaren, asmel axxam n tmusni.org, anda i d-nexdem ciṭuḥ l'archivage, nexdem akk ayen, isenfaren i yexdem uxxam n tmusni seg zik, Legric, amek i s-qqaren, Abuzhayr-nni i mazal ṭṭfen ar tura. Akamyun prisonnier politique. Akka. Akka i t-id-yenna daki. Tidet, d lmizan, voilà, taḍsa, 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 malheureusement, akken qqaren. Buzhayr-nni yessexsayen times. Mačči d kra, mačči d kra. Tura nuɣal nxeddem daɣen, tura nxeddem, amek i s-qqaren, tizrigin axxam n tmusni. Nessufeɣ-d yakan rebɛa n yedlisen. Nessufeɣ-d i uqcic-nni daɣen isem-is Massi. Mačči d aqeṣṣer. D ammud n yisefra ideg Massi Ḥadbi s iḥulfan yettani tiktiwin n wakud-is, yessurar tilelli d tayri deg yiwen n wannar. Annar-a, tikwal yeǧǧuǧeg, tiyaḍ yerwi, icewwel. Gten leḥbus, gten isuḍaf, mačči d aqeṣṣer, mačči d aqeṣṣer. Massi, s yimru, s tẓuri, yugi isekraf ad medlen ɣef tidmi-s d tektiwin-is, imi anaẓur d ilelli, di tayri, di teɣri, di tẓuri, ur yettaggad iduba, ama win n tmetti, asertan neɣ aserdasan. Ur s-zmiren, ur zmiren i usugen-ines. Ih, mačči d aqeṣṣer. Ur itettu umedyaz tadyant n tmurt-is, ur itettu atmaten-is n umennuɣ i teqbaylit, wid iwumi rran lqid. Ur yettu umedyaz tayemmat yettrun, tin akken ur nessusem. Mačči d aqeṣṣer. Si tayri d leḥnana ɣer usuɣu n umeḥbus, seg udrar yerɣan ɣer temdinin n tirga d tẓuri. Ih, mačči d aqeṣṣer. Ssufɣeɣ-as-d yiwen n wammud n isefra amectiṭuḥ. Yesɛa isefra qesḥit, qesḥit mliḥ, axaṭer netta, akken teẓram, condamné à mort di tmurt, ur yelli ara akk dinna. A Nufel, wigad i ɣ-d-ittabaɛen qqazen d akken iɛedda-d snat n tikkal, TQ5, nxemmem-it di tniwennit. Massi Ḥadbi d yiwen n umedyaz yesɛan kiki aɣanib, kiki un style qui est propre à lui, ur t-nwala ara deg iɣaniben nniḍen, dans d'autres styles. Neɣ akka? Yettcabi ar le slam, d le slam, yettcabi ciṭuḥ ar Ɛmiruc Amwanes, akkenni. Yella daɣen uqcic-nni isem-is ixeddem ayen yelhan, ttuɣ isem-is, ttuɣ isem-is, yella di Facebook daɣen, ixeddem ayen yelhan. Ɛaziz neɣ isem, Ɛaziz waqila isem-is. D aɣanib yelhan aṭas, axaṭer le slam-agi daɣen yella aṭas di tmettiwin-agi turupiyin neɣ occidentales s umata. Yella aṭas n le slam. Mačči d tamedyazt am akken xeddmen imedyazen nniḍen, lameɛna d tamedyazt tcudd mliḥ ar tmetti, ar la revendication sociale, kullec. Syin akin, nessufeɣ-d daɣen iman-is, nessufeɣ-as-d l'autobiographie-ines, nessufeɣ-as-d tasuqilt-agi ɣef wacu nettmeslay. Nekk xedmeɣ yid-s, wteɣ yid-s acḥal, i wakken ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ar tefransist, axaṭer akken yebɣu yili lḥal yewɛer ciṭuḥ. Tasuqilt-agi ɣer tefransist n Manis Amriwi, d-yerra Nufel Buzbuǧa ɣer tefransist, walit-d tavidyut-agi n tvidyut fell-as. Renaissance et résilience, mémoire d'une vie en mouvement. C'est bien plus qu'un simple récit. À travers les pages de ce livre, Manis partage les épreuves et les joies qu'il a traversées durant les tumultes qui ont secoué la Kabylie, sa famille et l'ensemble du peuple kabyle. Au cœur de ce récit se trouve Manis, un homme animé par le désir sincère d'œuvrer pour le bien-être des enfants de son pays. Son engagement en faveur du savoir, de la science, de la modernité et d'une véritable démocratie transparaît à chaque page. Malgré les tourments de l'exil et les nombreux voyages qu'il a entrepris, sa pensée demeure ancrée dans sa Kabylie. Il a concrétisé ses idéaux à travers des actions concrètes, investissant son argent et son temps pour ériger notamment Axxam n Tmussni, ou la Maison du Savoir, un simple garage transformé en une école qui a défié les oppresseurs du savoir et les chasseurs de la liberté et de la lumière. À travers la vie de Manis, ce livre nous offre une mine d'enseignements sur l'humain, l'esprit critique, le courage, la résistance, sur l'identité tant individuelle que collective, sur la résilience face à l'adversité et sur les tentatives d'acculturation qui ont marqué tout un peuple. c'est un, amek ad d-tiniḍ, rien à envier à la grande littérature, ad d-isbegnen d akken keččini, tu maîtrises le verbe français d'une façon extraordinaire. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ilaq ad nessiweḍ iswiren-nneɣ, akken yebɣu yili lḥal, ar wayen yettwaxedmen tura daki, axaṭer nettidir tura di tmurt-agi, di tmura-agi tirupiyin, iwacu ur nesɛu ara aswir am uswir i sɛan nutni, akka tura yerna la technologie tella, kullec yella. Mačči kan di tira neɣ deg usuqel neɣ d acu, di yal taɣawsa nezmer. Ilaq kan ad nefk tadrimt. Akka, akka. Akked wakud, akked lebɣi. D akka i ɣ-ixuṣṣen, d akka i ɣ-ixuṣṣen, i wakken daɣen ad ɣ-d-slen, neɣ ma ulac, ulac wa ɣ-d-islen. Syin akkin, nessufeɣ-d daɣen adlis-agi n Belɛid At Ɛli, d adlis i bdiɣ acḥal ayagi. Dɣa d winna i bɣiɣ ad d-yili gar isental n yiseqsiyen-inu. Dɣa truḥeḍ, waki ulac ccek, d tikkelt tamezwarut ad nwali tasuqqilt s teqbaylit ɣer teglizit, tajmilt-ik i tikkelt nniḍen aṭas meqqret, anwa ur nessin ara adlis amezwaru i yetturan s teqbaylit, ki t-id-nna tazwara, llan wigad i tt-iqqaren d ungal, llan wigad i tt-iqqaren d tullist, tikkelt tamezwarut n Belɛid At Ɛli, atan ihi yerra-t-id ɣer teglizit, Nufel Buzbuǧa, uqbel ad d-ihder akken akka fell-as, wi yufan ad nmuqel tavidyut-agi tamecṭuḥt fell-as, qqimet yid-neɣ. Alrag's journey to sacred heights tells the captivating tale of a gentle giant whose humble beginnings and simple nature earned him the nickname that would define his life. Despite enduring poverty, ridicule, and hardship, he found solace and strength in his wife, Thumbelina, whose quiet resilience and unwavering support shaped their harmonious life in Tagmout Ath Musa. As fate would have it, Alrag's journey took an unexpected turn when he stumbled upon the village of Pass of the Ferns, where divine intervention and communal faith led to his unlikely rise as the village's spiritual guide. Through trials and challenges, including encounters with the tyrant Big Head and the mysterious Princess Sakura, Alrag's wisdom and compassion earned him respect and admiration, solidifying his reputation as a revered spiritual leader known as the Saint Man of the Mountain. Set against a backdrop of belief, community dynamics, and the complexities of spiritual leadership in Kabyle society, Alrag's journey to sacred heights is a poignant exploration of resilience, quest for meaning, justice, and the transformative power of kindness in the face of adversity. By delving into these universal concepts through a Kabyle lens, Belaid Ath Ali bridges cultural divides and invites readers to connect with the shared aspects of humanity. Belaid Ath Ali holds a significant place in literary history as the first Kabyle novelist, penning this work in 1947. He remains a pioneering figure in Kabyle literature, laying the foundation for a rich tradition that would follow. Despite his groundbreaking work, Belaid Ath Ali's contributions remained largely overlooked for decades, overshadowed by the indifference of big heads in his country. This novel not only stands as a testament to Belaid Ath Ali's literary prowess, but also serves as a tribute to his determination. Atan nuɣal-d. Tura tzemreḍ ad tkemmleḍ ameslay-ik, a Nufel, amek akka i d-tusa tekti? D asenfar i bdiɣ acḥal ayagi, axaṭer nekkin asmi t-ɣriɣ acḥal ayagi tura, acḥal ayagi t-qqareɣ, wehmeɣ, axaṭer deg udlis-nni i d-ssufɣen imrabḍen iṛumyen, netta rran-t-id deg uɣanib tamacahut, timucuha. Ma truḥeḍ ar dinna, ad tafeḍ yura timucuha. Maca ur tt-yebdi ara macahu akken beddun zik. Ula aṭas daɣen n widak nniḍen, cfiɣ ara afenǧal n lqahwa, cukteɣ kif kif ur tt-yebdi ara s macahu. Ayen meqqaren, ma tt-id-yebda, nbeddu-d tamacahut s macahu. Winna ur t-yebdi ara amacahu. Yebda-d iḥekku, yebda-d iḥekku akkenni. Yernu netta s yimmad-is, rnu-yas imrabḍen iṛumyen, Dali akked Dujazel, ur cukkeɣ ara, ur ḥṣin ara belli d ungal. La qualification-agi neɣ asemmi-agi n wungal, d wid i d-yegran, d wid i t-yeɣran, d wid i ixedmen anadi fell-as, am Ɛmer Ameẓyan, yella Cemmax, Ɛmer Mezdad, daɣen Ɛmer Lɛufi, aṭas i d-yennan belli waki d ungal. Brahim Tazaɣart aussi daɣen waqila, neɣ? Brahim Tazaɣart, netta yessufeɣ-it-id daɣen. Yessufeɣ-it-id akka, d ungal. Yufa-t-id d ungal deg Tira, deg teẓrigin Tira. Akka. Ɣef annect-a, yernu nekkni i yessnen akka ciṭuḥ tasekla, ma teɣreḍ Lwali n Wedrar, d ungal. Yezmer lḥal ad d-tiniḍ acḥal yesɛa waḥed, d ungal wezzilen, d ungal wezzilen. Wid i k-yeqqaren novella, neɣ, nekk ur cukkeɣ ara s novella, xaṭer iɛedda 100 isebtar, 120 akken i yesɛa. Ur nettmuqul ara annect-nni daɣen, ilaq ad nmuqel la technique, titiknikiyin n wungal, amek yettwaru, amek i yettmeslay ɣef tpsikulujit, amek i s-qqaren, n yiwudam, les personnages, la psychologie des personnages. Belɛid At Ɛli, netta i d amezwaru, précurseur, netta i d amezwaru i yeskecmen akk annect-agi di tira-s. Axaṭer netta di tazwara qqaren-as aru-d ayen tessneḍ, ayen twalaḍ, ayen xedmen akk Leqbayel imir-nni. Netta ur yeqqim ara ar wannect-nni, ur yexdim ara un travail d'ethnologue, neɣ ad yettawi kan am babaɣayu ad yettɛawad ad ten-id-yaru. Xaṭi, netta yerna sɣur-s, yesnulfa-d. Yesnulfa-d aṭas daɣen n tmucuha iwumi i yekkes aṭas la violence-nni, idammen, kullec, yerra-tent, icebbeḥ-itent, yesselha-tent. Amdan am waki ur yettwassen ara, nekk ur ɣriɣ fell-as di lakul anda i d-kkreɣ, di tmurt-is, di tmurt-iw, ur ɣriɣ ara fell-as. Aṭas n yimdukal-iw ur t-ssinen ara. Imawlan-iw ur t-ssinen ara. Wehmeɣ, d lewhayem. Ḥaca wid i yessnen ciṭuḥ akka i tsekla, kullec, i t-yessnen. Xaṭer ad truḥeḍ ar tmettiwin nniḍen, xas ur ɣrin ara ungalen-nni, ẓran Victor Hugo neɣ ẓran d anwa-t, d netta i d ababat n wungal di tutlayt-nni s wacu ttarun. Nekkni ur neẓri ara, ur neẓri ara xaṭer ur ssawḍen ara isem-is, yerna ẓriḍ amek, nekkni aṭas i yeɣban. Wiyaḍ ur bɣin ara ahat daɣen ad d-iban belli d aqbayli i yuran ungal amezwaru di tmurt-agi n Lezzayer. I yuran ungal amezwaru, ulamek, ur ilaq ara ad d-iffeɣ. Ilaq ad t-ɣmun, ilaq ad t-ɣbun, ilaq ara ad d-iffeɣ d aqbayli. Ur neẓri ara, aql-i ttxemmimeɣ kan i widak, i yimdanen i ɣ-d-yettḥessisen, d annect-agi ur neẓri ara. Ɣef annect-a nniɣ-as, tasuqilt tella, s tefransist tella, xedmen-tt Dali neɣ Dujazel, ur d-iban ara. Annect-agi di le fichier d'études berbères, tella tsuqilt. Maca ar teglizit, quand même, nniɣ-as, aql-aɣ di le 21e siècle, ilaq ad yesɛu amḍiq-is, ilaq ad yesɛu tasuqilt ar teglizit. Axaṭer akken yebɣu yili lḥal, i yellan tutlayt tamenzawit deg wayen icudden yakk ɣer tussna, ɣer teknulujit, d ulaqrar ad yili usuqul-ines ɣer, u daɣen d ulaqrar ad nsuqul daɣen si teqbaylit ɣer teglizit, akka. Akka. Daɣen, nniɣ i yiman-iw, amek akka, ilaq ad yesɛu tasuqilt ar teglizit. Xas akken yebɣu yili lḥal, aṭas n tdeyyanit i yellan dinna, mais mačči d tadeyyanit-agi, mačči d tineslemt-nni iḥerṣen neɣ spirituelle. Spirituelle, d taqbaylit, aṭas n teqbaylit i yellan deg-s, aṭas, yernu, muqel, ṣalḥin-agi kullec ar les islamistes, ur ttɛeddin ara. C'est païen, c'est païen, c'est animiste. C'est païen, c'est païen, tilawin akk di tazwara n wungal, cennunt, cennunt ɣef yisem n Ḥmed Waɛli. Ḥmed Waɛli d waki d lwali-agi n udrar, i yellan zik d Bu Leɣṭuṭ, ileḥḥu deg ubrid i wakken ixeddem ar yimdanen, sin akin ḥawzen-t, enfin, mačči ḥawzen-t, ttḥawazen-t seg uxeddim, ur s-ttmuddun ara tadrimt, kkaten-t igerdan s yiẓra deg ubrid, deg izenqan. Sin akin taḍadect, tameṭṭut-is, tḥawez-it, tenna-yas: "Ffeɣ si taddart-agi, ruḥ ad truḥeḍ." Yenna-yas: "Anda ad ruḥeɣ?" Tenna-yas: "Ruḥ ɣer tmurt n Waɛraben, seggem iman-ik." Axaṭer netta cwiya d nniya, aṭas n nniya. D nniya-nni i t-issufɣen ar taggara, yernu d akka tettwaliḍ deg wungal-agi d tameṭṭut. Xas akken si deffir kan, ameɛna d nettat akk i yesselḥan Bu Leɣṭuṭ-agi, d nettat i yesselḥan isem-is, d nettat i s-imudden azal almi yesɛa taqubbet, yesɛa taqubbet-agi, yuɣal d lwali n udrar. Axaṭer tessufuɣ-it-id yal aɣbel i yesɛa, tessufuɣ-it-id. Ladɣa akked Buqerru. Buqerru-agi d yiwen n udiktatur di yiwet n taddart akkenni. Yal tikkelt ixeddem-as kra n temcukkal i wakken ad t-id-isseɣli, i wakken ad t-iceggeɛ ar wasif ad t-ineɣ. Ar taggara netta, nniya-ines, rnu-yas leḥraca n tmeṭṭut-is, d netta, d nutni i t-id-yessufɣen ad yuɣal d lwali n udrar, yesɛa azal, yesɛa lqima, lɣaci slan akk yes di tmura, ttasen-d ar ɣur-s, rezzun-d ar ɣur-s si yal tamurt, ttawin-as-d akk tirzaf ar taggara. D annect-agi i bɣiɣ daɣen ad d-sbeyneɣ belli timetti taqbaylit akken yebɣu yili lḥal lawan-nni, teqqen mliḥ ar gar-as akked yiman-is, daɣen tameṭṭut amek tettmuddu, tesɛa ṛṛay-is, tettmuddu ccwar-is, akken yebɣu yili lḥal, xas ur d-tban ara, mara si deffir txeddem, teḥrec. Teḥrec ugar n wergaz deg waṭas n temsal, akken yebɣu yili lḥal. D annect-agi, d tigejdit, syin akkin tura aql-aɣ di temps moderne, yezmer lḥal ilaq ad tbeddel, ad ibeddel unamek ahat, lameɛna annect-agi d asentel nniḍen. Akka, d asentel nniḍen, ih. Tura, voilà, akka, twalam di Axxam n Tmussni, tkecmem-d akkaki en force, di, amek i qqaren s tefransist, di taɣult-agi n tsekla, tessufeɣ-d yakan akka tura, akka i t-id-yenna Nufel, tasuqilt ɣer tefransist n udlis n Manis Ɛemriwi, akken tamedyazt n Massi Hadbi, daɣen yekfa-tt s tsuqilt ɣer teglizit n Belɛid n At Ɛli. Wi yufan ad d-awiɣ ameslay tura ɣef Uxxam n Tmussni i yellan akka, i t-id-nessefhem, d ammud akka n yisenfaren i yexdem ugar n 10 neɣ une décennie d asawen, 2010, Manis Ɛemriwi di tmurt, ama d ayen icudden ɣer tkerza, ama d ayen icudden ɣer l'environnement, tawennaḍt, le camion de pompier i yexdem, ama d aɣerbaz i yexdem, akka, l'école, akka, genre crèche, iselmaden taqbaylit, tussna s teqbaylit i igerdan. Tura, am akka i ḥebsen akk iberdan, i meglen akk iberdan di tmurt, yerra-t d asenfar akkaki icudden ɣer tsekla, d axxam n teẓrigin anda yella Nufel, d netta i d imḍebber-ines, waqila, neɣ gar imḍebbren imenzawiyen n usenfar-agi n teẓrigin, a wi yufan ad teḥkuḍ fell-as. Tiẓrigin, Axxam n Tmussni, d acu d iswi-ines, d acu-ten isenfaren-is ar zdat, Nufel? Lemmer nufi tili ahat ad yili c'est un institut anda ad d-nessufuɣ i Yiqbayliyen, s teqbaylit i Yiqbayliyen. D aɣerbaz anda lɣaci neɣ Iqbayliyen ad afen iman-nsen, ad sɛun isenfaren-nsen. Yal amdan i yesɛan asenfar ad yesɛu ciṭ n tedrimt, nekkni ad s-yefken tadrimt i wakken ad d-yessufeɣ asenfar-is. Akka. Tura lmudel-agi yewɛer mliḥ, axaṭer akken neẓra, keččini teḥṣiḍ daɣen, aql-ak d imḍebber ɣef yiwet n tiliẓri anda tadrimt neẓra belli tɛenṣel, axaṭer neẓra belli ur nesɛi ara tamurt, nekkni s Iqbayliyen, des institutions, tuddsiwin i izemren ad muddent tadrimt akken di tmura akk nniḍen, I wakken ad tili tilivizyu yelhan, i wakken ad tili ṛṛadyu yelhan, i wakken ad ilin iɣmisen yelhan. Akka tura nettwali iɣmisen s teqbaylit ulac, ulac, ulac yakk. Ciṭuḥ-nni irkelli yettmettat. Ad d-iban usenfar, ur yettili ara d imezgi. Yettili ara d imezgi axaṭer ulac tadrimt. Amdan ad yexdem bénévolement, si azekka yexdem yiwet, snat, tlata, ḥaca widak akka yettnaḍaḥen, widak akka i yebɣan s tidet, i yettkemmilen ar zdat, i yettilin d imezgiyen, drus maḍi i yellan. Atan, Nufel, tura d ixxamen n teẓrigin, ad truḥeḍ yiwet yiwet, atan tessekkareḍ tiẓrigin Ɛeccab, atan Ḥmed Nekkar, Talwit, atan twalaḍ axxam, Talwit. Voilà, kemmel awal-ik. Tamam. D annect-agi, nekkni lmudel-agi yewɛer ciṭuḥ, ameɛna nebɣa ad nefk afud ama widak yellan di tmurt daɣen, axaṭer nekkini ma xeddmeɣ akked walbeɛḍ n yimyura, ḥemmleɣ daɣen aseɣti, ttmudduɣ ɣer tmurt i wakken ad d-sseɣtin. La correction. Sin, tlata n yilmeẓyen neɣ tilmeẓyin i ixeddmen, i yeɣran tamaziɣt neɣ taqbaylit-agi. I wakken daɣen ad nmudd ciṭuḥ n tedrimt i wid yellan di tmurt. I wakken ad nselḥu tadamsa, ad nselḥu tadamsa i teqbaylit. Xersum ciṭuḥ. Neẓra belli ur nezmir ara à grande échelle. Xersum yiwen ass-a, azekka d wayeḍ, azekka d wayeḍ. Daɣen yelha-yasen i nutni, yelha-yaneɣ i nekkni. Ilaq ad neffeɣ si lmudel-nni, taqbaylit ur ilaq ara ad tečč aɣrum, neɣ taqbaylit a wi yufan ad texdem fell-aneɣ. Ɣef acu nekkni akka tt-ixeddmen, neɣ tinna Meɛṭub ixeddem les concerts baṭel, la, la, la. Maɛlic, ma yebɣa umdan yesɛa ad yexdem baṭel, maɛlic. Manis yettkemmil seg lǧib-is. Neẓra, neẓra. Tinna i s-ttsuffɣen belli le financement Israël neɣ d arakini. Akken ileḥḥu Usayd fell-aneɣ, mačči am TQ5, am Musni. Ulac, lukan tesɛiḍ le financement anda nniḍen, ur tesɛiḍ ara une télévision, akka, tfehmeḍ, ad ilin, ad tili teǧǧuǧeg, ad tili am les télévisions nniḍen. Tesɛiḍ yiwet n tedwilt, ad xedmen deg-s 15, 20 n yemdanen. Voilà. Akka, tidet. Ala, lɣaci tikwal, d acu ara k-d-iniɣ. D annect-agi nebɣa ad d-nessufeɣ ciṭuḥ axemmem-nni belli taqbaylit, yernu akken i tettwaḥqer, akken i tettwaḥqer, axaṭer imdanen ma ad walin belli ur ttxelliṣen ara, ur ttruḥun ara. Ayɣer ara ttruḥun anda nniḍen ad ceḍḥen, neɣ ad swen tibiratin, neɣ lqahwi, neɣ d acu, ad txellṣen. Nekkini ad xedmeɣ adlis, ur ttxelliṣeḍ ara, neɣ ad xedmeɣ un spectacle, ur ttxelliṣeḍ ara. Neɣ ad xedmeɣ amezgun, neɣ asarag, ur ttxelliṣeḍ ara. Anda nniḍen akk ur ttxelliṣeḍ. Axaṭer tura, aṭas, ad d-iniɣ msakit, d awal ur ḥemmleɣ ara, imyura, neɣ imedyazen, neɣ inaẓuren akk irkul iqbayliyen, ur ttxelliṣen ara lekra, ttxelliṣen lekra. Ladɣa widak akka yellan di la diaspora. Ttxelliṣen lekra, ttxelliṣen trisiti, ttxelliṣen lgaz. Ilaq ad idiren. Amek ara idiren? Amek ara d-fken axeddim yelhan, neɣ aswir yelhan, yal yiwen di tẓuri i ixeddem, ma yella ixeddem kan deg wannect-en. Ma yella yetthembir anda nniḍen i wakken ad yaxdem, i wakken ad d-yawi aɣrum-is, ccɣel ad as-d-teggri tira neɣ taẓuri, ad as-d-teggri périphérique, ciṭuḥ kan, ur yesɛi ara lweqt. Donc, ur yezmir ara ad d-yefk akken iwulem. Nettwali imyura-agi irkul yettwassnen, neɣ inaẓuren, ama di ssinima, ama deg umezgun, d annect-nni d axeddim-nsen. Xeddmen annect-nni, iban ɣef wacu i ttmuddun. Kra n usnulfu yesɛa aswir annect-ilat. D annect-agi nebɣa ad nessiweḍ aswir ad yali, tadrimt ad tili, daɣen akka i d-tenniḍ, ciṭ n tdamsa, ciṭ n wedrim i wid ixeddmen ikud-nneɣ. Ur nebɣa ara ad neqqim kan d nekkni kan, akka, akka, akka. Aṭas ara d-yeɣren, aṭas ara d-isneqden, aṭas ara ixedmen une jaquette, taduli n wedlis, kul yiwen acu ara d-yefk. D wagi i nebɣa amek ad nessufeɣ axxam n tmusni xersum deg wannect-agi, sya ar zdat nezmer ad nexdem daɣen les documentaires, aql-aɣ nettxemmim ɣef waṭas n lecɣal. Mačči d wagi kan. Yewɛer aṭas axaṭer i wakken ad d-tuɣaleḍ, yernu virtuellement akkaki, yewɛer cwiya. Syin akkin, l'investissement i nebɣa ad nexdem daɣen, ma teffeɣ-d lḥaǧa, yeffeɣ-d walbeɛḍ usenfar, nebɣa ad t-necrek akked wiyaḍ. Necrek akked wiyaḍ, ama akka, les plateformes kulkuli, neɣ am Manis atan ixdem-d une tournée dinna, di Marikan, ama di Kanada, dagi di Fransa, ama si, ad s-nkemmel daɣen kra n tinubga anda nniḍen i wakken ad d-yemmeslay ɣef udlis-agi-ines, i wakken ad d-yemmeslay ɣef temsalt-is, axaṭer ilaq ad nbedd akk ar imeḥbas-agi-nneɣ, ilaq axaṭer netta daɣen, akken yebɣu yili lḥal, akka tura d netta i d taɣect n imeḥbas-nni, d imeddukal-is, d imeddukal-nneɣ i yellan di leḥbus, i yettɛicin kra n tugnatin ur nezmir ara ad tent-id-nsemmi. Ɣef wannect-a, nebɣa ad nefk awal i yimdanen akk irkul, i wakken ad d-inin iḥulfan-nsen, ad d-inin tiktiwin-nsen, ur ttmettatent ara, axaṭer d annect-agi i ɣ-yenɣan, d annect-agi i ɣ-yenɣan, i ɣ-yeǧǧan, ma yella ruḥent ccfawat, ma yella yeɣma wawal-nneɣ, neɣ ma yella kra n yemdanen kan i iḥesben iman-nsen ala nutni i ilaq ad hedren, wiyaḍ akk c'est des idiots, des manipulateurs neɣ des diffamateurs, akken qqaren. Ulac la relève, ur d-ǧǧin la relève, ur d-ǧǧin walu. D nutni i ɣ-yeǧǧan akkaki, i yeǧǧan timetti-nneɣ, ulac une relève. C'est des échecs recommencés. Yal tikkelt ad ɣlin, ad ttzuxxun s ɣellu-nsen, ad ruḥen ad d-ssuffɣen les mémoires neɣ ẓer nekkini, amzun akken ur ẓriɣ ara d acu, xaṭer sɛan des blessures narcissiques. Syin akkin, nekkni neggra-d ulac, ur nesɛi ara awal. Ur nesɛi ara awal, ala nutni i yesɛan awal. Ɣef wannect i ilaq ad nxemmem amek. Ur ilaq ara d yiwen kan, tin n zzaɛimizm neɣ narcissisme-nni kan, xersum narcissique, axaṭer amdan akken yebɣu yili lḥal yili narcissique. Xersum il va profiter l'égoïsme-nni-inu i wiyaḍ. Ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ iman-iw, ayen nekk kan. Xersum wiyaḍ daɣen ad d-asen ad xedmen. Yewɛer mliḥ lḥal, meɛna d ayagi i nebɣa nexdem, ciṭuḥ l'empathie, ciṭuḥ wacu akka i d-nessen ɣer tmusniwin-agi, uɣer yessiweḍ, ur d-qqareɣ ara l'Occident, ayen yelhan uɣer yessiweḍ umdan. Xaṭer akken yebɣu lḥal l'Occident, l'Orient, neɣ akken d acu, tidet nekkni d Iqbayliyen, meɛna yella wacu yelhan uɣer yessiweḍ umdan, ilaq ad t-neḍfer. Ur neṭṭafar ara ayen iɛeddan, neɣ akken i luluf, acḥal n leqrun, ur ɣ-yessufuɣen ara, ur aɣ-yessufuɣ ara zik, yerna neẓra belli ar zdat ur ɣ-yessufuɣ ara wayen yelhan. Donc ad neḍfer, xersum ad neḍfer ayen yelhan uɣer yessaweḍ umdan, Igrigiyen neɣ Iṛumaniyen-agi, seg wid i d-ugmen les Européens neɣ les Occidentaux, d nutni daɣen i d aɣbalu iseg ilaq ad nagem. Akken i s-yeqqar Ameẓyan Kezzar. Nekkni daɣen aql-aɣ méditerranéens, nekkni s Leqbayel. Ilaq ad nwali akk la mythologie-nni, ɣef wacu i d-bnan nutni. Donc, tous les concepts, kul philosophie, kullec, ɣef wacu-ten i bnan nutni la civilisation-nsen. Nekkni ur nezmir ara, nekkni ur nezmir ara ad nagem ar ɣur-sen, nezmer ad nagem ar ɣur-sen. Axaṭer ula nekkni méditerranéens. D annect-agi i ilaq, ɣef wacu i ilaq ad nemmeslay, d annect-agi i ilaq ad neḍfer daɣen, akka i ttxemmimeɣ nekkini. Akka, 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 Mass Nufel Buzbuǧa, ttwassen d akken nekkni, akka i t-id-qqareɣ, nat-d kra n tikkal, d akken en termes d'intelligence individuelle, atan yili gar igduden iɣerfan i d-yufraren deg umaḍal, mačči aṭas i yellan, maca ma nuɣal ar tin n l'intelligence collective, nxuṣ aṭas, aṭas, ahat gar iɣerfan daɣen i ixuṣṣen deg wanect-agi aṭas, aṭas, d ulaqrar, d acu-agi ilaq ad nexdem tura s waṭas, ad nexdem collectivement autour de projets d isenfaren, am akin-nwen, axxam n tmussni, am TQ5, am Tiregwa, am yakk ayen i yellan, yakk ixedmen Iqbayliyen, i wakken ahat collectivement ad nizmir ad neffeɣ di liḥala ideg nella akka tura. D annect-agi, axaṭer ad nettwali d imedyaten, suref-iyi kan a Racid, lemmer d lmut, neɣ neẓra belli nezmer. Neẓra aṭas n tegnatin ideg nezmer ad yemmet walbeɛḍ, neẓra medden akk ttmuddun idrimen, taddart akk ad tefk idrimen, ayɣer di lmut kan? Waki, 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 nekkini qqareɣ di tudert. Yak, ama di Montréal, ama di Kanada, ama di Fransa, autour de la mort, aṭas n yidrimen, mais autour de la vie, ulac adrim. Asnulfu, idlisen, amezgun, leǧwameɛ, leǧwameɛ llan idrimen, ur ẓriɣ amek i d-ttasen. Ayhuh. Xaṭer d laxert, d lmut, xaṭer ttaggaden lmut. Laxert, ttaggaden, ata, d lmut. Voilà. Imata, idlis, yerna ad ten-tafeḍ akk, akinin akk nekkni Leqbayel, nekkni d Imaziɣen, ayennat. Ameɛna, ma taweḍ ar tudert. Ma s yefk-d iṣurdiyen i usenfar adelsan, culturel, neɣ aseklan, littéraire, neɣ n tussna, amzun ad iḥuss iman-is amzun d aḍeggar i ten-iḍegger. Netta, non. Akken. D tudert, i wakken ad tidir tutlayt-ik. Tu vois, akken, donc. Tura, axxam n tmussni d lqaleb amaynut, c'est un nouveau concept. Tsemma-as tiẓrigin. Netta mačči d tiẓrigin kan, waqila nezmer, ulac, Nufel, ulac akukru ma nenna-d, akka i t-id-nenna tazwara, nezmer ad s-nsemmi tasuddut, institut. Ula xir nagad imeslayen-agi imeqqranen, institut, netta ḥal. Ma nekkini ugareɣ-k di leɛmer a Nufel, asmi lliɣ d imecṭaḥ, asmi lliɣ d amecṭuḥ, lliɣ di Alger, ma selleɣ l'Académie berbère, l'Académie berbère di Fransa, d qrayen nekkni d ilmeẓyan. L'Académie, ça veut dire c'est un building, yesɛa les étages, c'est une académie au sens propre du terme. Dɣa, tu peux pas imaginer afud i d-tefka i Iqbayliyen tallit-nni, tesselḥa timsal aṭas, aṭas. Asmi nmeqqer di leɛmer, nruḥ ɣer Fransa, kif yecban ɣriɣ, walaɣ, ziɣ ulac. D axxam kan ahat n yiwen unaẓur n Simanat. Ṭawes Ɛemruc, mais finalement, c'est trop tard, dayen, iffeɣ waɛbar, ça veut dire, lḥal temsal. Donc, d netta akka, il faut pas, ad nsetḥi ad d-nini l'institut, axxam n tmussni, axxam n tmussni, d acu, ad tilim d kenwi d imezwura, ad d-asen wiyaḍ, win yebɣan ad yefk lebɣi i teqbaylit, ad yekcem deg-s, après ad temɣur taɛkumt, neɣ akka a Nufel? Nebɣa aṭas isenfaren, nebɣa ad nexdem technique journalistique, anda imdanen ad ɣren ɣef teknikiyin akk n tɣamsa, amek ara txedmeḍ l'interview, amek ara ad tesselḥuḍ tadwilt, aṭas n tɣawsiwin. Mačči d annect-agi kan. Maca nebda si tezrigin, axaṭer Manis yebɣa ad d-issufeɣ adlis-nni-ines. Neẓra belli di tmurt iwɛer amek ad t-id-issufeɣ. Dagi, anwa ara t-id-issufɣen ulac. Dɣa nxemmem ɣef Amazon, dagi i ɣ-d-yeggran. Ɣef annect-a i t-id-nessufeɣ di Amazon. C'est la tendance, Annie, c'est la tendance. Am les chaînes télévision, akken tura, les chaînes télévision, ur d timeqqranin, ttruḥunt ar YouTube, c'est des chaînes numériques. Tura, pratiquement, donc, mačči d aɣbel. Amazon, d ayen i yelhan mliḥ, mliḥ. Tatiknulujit i tɛawen, tumḍint, la nouvelle technologie, tɛawen aṭas taqbaylit. Neɣ akka, a Nufel? La tettɛawan, xas akken ugin-iyi Amazon ad skecmen taqbaylit, aql-i la ttnaḍaḥeɣ yid-sen. S teglizit, s tespanyolit, s tefransist, ur ten-ǧǧiɣ ara. I wakken ad skecmen, lameɛna yewɛer ciṭṭuḥ, yewɛer ciṭṭuḥ lḥal. Qqaren tutlayt-agi ulac-itt di la base de données-nneɣ. Lameɛna mazal, mazal ad s-nkemmel, mazal ad nernu ama skecmen-tt. D annect-agi, les IT-agi akk, les nouvelles technologies akk, neɣ titiknulujiyin-agi timaynutin, d ayagi muddent i teqbaylit i wakken ad tegmu, i wakken ad tettwassen, daɣen i wakken ad teqqim. Si ar azekka, atan twaliḍ arrac-nni ur la xeddmen, tikwal xeddmeɣ deg ciṭṭaḥ iman-iw, mi ulac lweqt. Common Voice, tani nulfa-d tasuqilt-nni, ilem, tanqiḍt tlata, xeddmen axeddim yelhan daɣen. Nekkni ad nexdem yid-sen, ad sen-nefk idlisen akk ara d-yeffɣen s teqbaylit deg uxxam n tmusni, ad sen-nmudd i la base de données-nsen, i wakken ad ten-skecmen, i wakken ad snernin asenfar-nsen, ad snernin iswi n isenfar-nsen, neɣ aswir n usenfar-agi-nsen. Steqsan-d fell-aneɣ, ad sen-nini tanemmirt. Nekkni ad sen-nini, nenna-yasen belli ad nettekki yid-wen, ulac uɣilif. Ayen ara d-yeffɣen ar ɣur-neɣ, ad s-ten-nmudd i wakken ad qedcen. D annect-a i ilaq, la collaboration, ilaq, ma ulac la collaboration, ur cukkeɣ ara amdan ad yidir, axaṭer akken yebɣu lḥal amdan, d, amek i qqaren, d aɣersiw amettan, akka, amettan, c'est un animal social. Ilaq ad yexdem akked wiyaḍ, neɣ ma ulac ad yenger. Nekkni d ayen i nebɣa, tasuqilt d annect-agi daɣen i d iswi n tsuqilt, i wakken ad ɣ-issinen wiyaḍ, i wakken ad ɣ-issinen daɣen akken nella. Axaṭer ur xdimeɣ ara tasuqilt, xedmeɣ tasuqilt s tikti n teqbaylit, mačči s tikti i wakken ad tt-yegzu win akken nniḍen di tutlayt-nni cible. S teglizit, ameɛna akken yebɣu yili lḥal, ṛṛuḥ-nni n teqbaylit ilaq ad yeqqim. Neɣ ma ulac, ad iṛuḥ ṛṛuḥ-is. Imi iṛuḥ ṛṛuḥ-is, ur tt-ssinen ara. Daɣen ayen i d-ttawiɣ si tutlayin nniḍen ar teqbaylit, ḥemmleɣ ad ǧǧeɣ ṛṛuḥ-nni n tmetti-nni i wakken ad t-yefhem uqbayli. Ɣef annect-a, ttqeṣṣireɣ tikwal akked Meẓyan Kezzar, l'adaptation aṭas tikwal tessexṣar timetti-nneɣ, axaṭer deg-s aṭas l'ethnocentrisme. Nettwali kan taqbaylit, leqbayel, kullec, ma d-nerr iḍrisen si tutlayin nniḍen, ur d-neḥfiḍ wala ar ɣur-sen, axaṭer nettarra-ten-id kan ar le contexte n teqbaylit. Amedya, deg tayri kan, ma ad zewǧen sin Icinwaten, Iṣiniyen, ur s-yeqqar ara neqqen tagust, qqneɣ-ak tagust, am akken neqqar nekkni ma ad yezweǧ walbeɛḍ, ad s-nini dayen qqnen-ak tagust, ur k-nettwali ara. Donc netta tagust-nni ma teqqen, ay tezzi kan lxiḍ-nni, anda i t-yewwi lxiḍ-nni, lḥedd n lxiḍ-nni, ar tlisa n lxiḍ n wemrar-nni, dayen, yezmer ad ikemmel. Iṣiniyen ur s-yeqqar ara akken, Iṣiniyen sɛan tugna nniḍen, une autre image, une autre allégorie. D acu-tt? Sserɣen tacemmaɛt n dragon. Donc, di le dialogue, ma s-yini dayen, ur k-nettwali ara, meɛna yebɣa, amek i s-tt-yenna, yenna-yas, dayen, sserɣen-ak tacemmaɛt n dragon, dɣa dayen, ur k-nettwali ara. D annect-agi, les subtilités kulli, i wakken ad nissin amek ttxemmimen wiyaḍ, tasuqilt ilaq ad tili akka. Ma yella aṭas l'adaptation ad tt-id-nerr ɣer tutlayt taqbaylit s uxemmem aqbayli, tikwal tettruḥu-yaɣ tmusni n tmettiwin nniḍen. Akka. Wagi d amedya kan i wakken ad nuɣal ar tsuqilt-nni. Ata. Akka, akka, tellam akked Nufel Buzbuǧa, i yellan d amaru, d amsuqal, d amedyaz, d argaz umezgun, ur t-id-nniɣ ara tazwara, daɣen Nufel Buzbuǧa d win ixedmen ayen imi neqqar s teglizit cinematic poem, neɣ d asefru s wudem kiki n usaru, Allegoria, i yewwin aṭas kiki arrazen d tfeskiwin tigraɣlanin. Mazal ad nuɣal ɣur-s ma yella wayen yellan d amaynut sɣur-s. Akka kan, tura ad k-ǧǧeɣ a Nufel ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura, ma yella wayen i k-id-steqsaɣ ara, neɣ yella wayen i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ ur k-id-steqsaɣ ara fell-as. Ulac, a Dda Racid, ulac, yeɛni, acu ara k-d-iniɣ? Newwi-d akk ayen iwulmen, cukkeɣ. Ameslay aneggaru, ssarameɣ ur nesɛi ara nekkni Leqbayel awal aneggaru, ilaq ad nettkemmil. Ur d-nniɣ ara awal aneggaru, neɣ kan ma yella tedwilt, n tedwilt. N tedwilt, taḍsa kan, xaṭi. Ilaq ilmeẓyen, acu ara k-d-iniɣ tura, nekk d ilemẓi, dɣa muqleɣ akka kan, timẓin-nni truḥ dayen. Ilaq ad nmudd awal-nneɣ ugar-aneɣ, xerṣum d asebɣes, axaṭer aṭas n ddɣel, aṭas n, ulac l'empathie gar-aneɣ, ulac win ixeddmen iman-is deg umḍiq n wayeḍ i wakken ad yefhem ayen yettidir win nniḍen, i wakken ad iḥulfu wacu yettḥulfu, axaṭer nekkni amzun akken ad yettru walbeɛḍ, neɣ ad d-yeḍs, neɣ d acu, nḥemmel ad nesserxes neɣ ad nessenqes seg wazal n uḥulfu-nni-ines. D aḥulfu, ilaq ad tqadreḍ, ilaq ad tḥesseḍ, ilaq, ḥess-as kan, d ayagi kan i yebɣa umdan ara d-yettrun, neɣ umdan ara d-yeḍsen. Ayɣer ad s-nessenqes, albeɛḍ yezɛef, yezɛef, sel-as, ḥess-as. ur tesserxis ara, neɣ tu vas humilier, neɣ ad tesrexseḍ, amek i s-qqaren, aḥulfu-nni-ines n zzɛaf. Yesɛa ssebba i t-yeǧǧan ad yezɛef. D annect-agi nebɣa nekkni ad nessaweḍ ar ɣur-s, nekkni s Leqbayel, ma yella nebɣa ad naẓ ar zdat, ma yella nebɣa daɣen ad nili nelha gar-aneɣ, awal n lehhu, mačči d awal n karuhi, neɣ winna ur yecrik ara tikti yid-i, dɣa d-ɣliɣ fell-as, ur ẓriɣ ara. Winna yesɛa ayen n dir, nesɛa akk ayen n dir, yesɛa akk ayen yelhan. Akken i s-yeqqar Muḥya, ula d iẓerman deg uɛebbuḍ ttnaɣen gar-asen. Deg yiwen n umdan, tikwal nekkini lhiɣ, tikwal diri-yi. Ɣileɣ, ilaq ad neqbel annect-a. Ilaq ad neqbel annect-a. Tikwal lhiɣ, tikwal diri. Acu? Iswi-inu ad lhuɣ akked wiyaḍ, akken yebɣu yili lḥal. Axaṭer tagnit akk i la nesɛedday akka tura tewɛer mliḥ. Nettwali adabu azzayri amek i tt-yesseḥres fell-aneɣ, imeddukal-nneɣ di leḥbus. Nettwali Muḥend Taferka, ulac acu yexdem, yettmuddu kan lokal-ines i yimdanen xeddmen dinna. Yella yiwen ilemẓi, Belhuṭ Ɛli, d ameddakel-iw. D amaru, d amaru, d amaru s wazal-is. Amaru, atan di lḥebs, ulac acu yexdem. Ḥmed Nekkar, bɣan ad s-medlen tamagit, isem kan, tizrigin-ines, atan, ur ẓriɣ ara akk amek yemmut. Ar tura ur fhimeɣ ara akk amek i iruḥ. Ad d-tekkreḍ azekka-in, ad s-tiniḍ albaɛḍ ulac-it. Akka. Lḥers-agi i yellan fell-aneɣ, ilaq ad yekkes. Ilaq ad yekkes. Ur ẓriɣ ara, ur sɛiɣ ara tifrat. Ɣef annect-a ilaq ad nemmeslay, ilaq ad nemmeslay gar-aneɣ s wayen yelhan, ilaq ad nessiweḍ tiɣri-nneɣ anda nniḍen, ama s tsuqilin, ama s umennuɣ, ama s wawal, ama s wayen nniḍen. Axaṭer ur nezmir ara wayen nniḍen, yerra wayen nniḍen diri-t. Ad nemmeslay ɣef wuzzal, uzzal ur s-nezmir ara. Yernu ur d-yettawi ara ayen yelhan. Awal, awal, ad nhedder i wiyaḍ. Ilaq ad nissin amek ara nehder i wiyaḍ. Mačči s wallaɣ-nni aqbayli ilaq ad nemmeslay i les Européens, neɣ i les institutions européennes, neɣ occidentales. Ilaq ad nemmeslay s yisem les droits de l'homme, s yisem imeḥbas, s yisem n tyemmatin, s yisem n tlawin. Akka i iwulem, akka i ilaqen, akka i nezmer ad nessaweḍ tiɣri-nneɣ. Neɣ ma ulac, ur nessawaḍ ara. Wagi d awal kan akka ki awezlan ɣef wacu iḍerrun akka, axaṭer akken yebɣu yili lḥal, tizrigin, neɣ Nufel, neɣ amyaru, neɣ menwala, menwala, gar tacciwin, menwala amezdaɣ di tmurt, c'est politique. Ur tezmireḍ ara ad trewleḍ fell-as. Txelliṣeḍ lekra, txelliṣeḍ trisiti, ɛekben-k, tettazzaleḍ i wakken ad teččeḍ aɣrum-ik. C'est politique, kullec politique. Ur nezmir ara ad neffeɣ fell-as. Ɣef annect-a i ilaq ad nili empathique gar-aneɣ, xersum nekkni s Leqbayel, gar-aneɣ i wakken ad nmudd asirem i wid ad d-iteddun, i tsutiwin nniḍen. Ma yella ur sen-nefki ara asirem, ur ẓriɣ ara acu ara sen-nefk. Akka s imeslayen-agi n tzemnit, les paroles de sage, Nufel Buzebbuǧa, nusa-d taggara n tedwilt-agi d-ismalen yid-s netta, d amaru, d amsuqal, akka i t-id-nniɣ, d argaz umezgun, akked umedyaz i yella, mazal ad nuɣal akkaki ɣur-s, ahat ar zdat n tegla n uqerru, aki n usenfar, aki neɣ n teẓrigin, neɣ n tsuddut, ma nezmer ad s-nsemmi akkaki, n uxxam n tmusni, ad d-yili ula war ccek aṭas umaynut i sya ɣer zdat, ad nuɣal ɣur-s, ad yili d anebgi-nneɣ i sya ɣer zdat, daki di Lmarikan, ad d-nemmeslay ɣef waṭas n tɣawsiwin nniḍen, ladɣa ma leḥḥun akka lecɣal-ines, sya nemlil yid-s i tikkelt nniḍen, d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad d-nini qqimet di talwit.